Kidawak ngay lingid na kumalatan itinagan nga Alfredo. Tubuak ti Nueva Ecija. May saak met kadagiti ribo-ribo anaasam nga agdengdengeg kadagiti drama ngayon kaipatpatangatang ditoy YouTube. Ket naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a kapadasak. Mabainak kumangem amok ken patsak a makaited iti adal ken liwliwa toy pakasaritaan ti biag ko. Nang runa kadagiti padak a dumdumngeg. Adda mabalin ti pamilyami. Ngem daytoy ket gapu metlaang iti panagsalukag mi nga agassawa. Nagnegosyo kami aging gaarin mangay ti panagbiag mi. Nadaan kami iti maysa nga anak nga isu ti innak istoryaan. Awan makunak ken ni Cindy. Malaksid a nasingpet, nagaget ken nautek. Kayat ko asawen nalaing. Adu dagiti nagbalin nga awards na manipod elementarya, sekundarya, aging gaan nagkolehiyo, ket nagturpos daytoy kas summa cum laude. Ngem ti pakasuronak unay kenkwanak ket ti panagbalin na amaag ken bulsek itinagan ni ayat. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ano ti kunam? Dayjay amay ti kayat mo apakiasawaan, Cindy. Wan, Papa. Iti dapo. Nailawan ka nakirelasyon iti adan asawa. Iti maysa met amamirmiraot ti kayat mo apakiasawaan. Ay, saan na mabalin? Papa. Cindy, iha. Nagaduha lalaki dita. Aduh, ti babaknang ken di adal ngagar-aram ken ka. Puro da profesional. Ang dayjay kitin na Mike ti kayat mo. Ha! Papa, nasingpet ni Mike. Ay, oray singpet namin na singpet. No saan mo ta nakadal? Ken awan trabaho na. Papa, at damat bukod na atanon. Iso ti suksukayan na. Kan may sa, at damat trabaho. Ken, kontento ka na iti kasta klase ti biyag Cindy. Abay, di ko nam, kabalan na kaya piyagan, tiya pagtiping lang adaga. Papa, nagagat ni Mike. Uray anya klase ti trabaho. Serken na. Uray pay. Ay ayatan mi ti tunggal may sa, Papa. Di ko nam kiti. Ay-ayatin na kagaputabak nang tayo. Dayta, ti pudo. Papa, saan kumamit akas na ti panagsasauyokin ni Mike? Agbalin kayo matan amata pobre itikas nang ibagbagay. Nga po, tayo so ti panangkita ken ko na. Oportunista tayo dya lalaki. Nautak ka mati hunat. Di adal ka. Iso pangasiman niya. Di ka man nagbalin ama ken bulsek no may papan ken ayat. Papa, uray saan anak kaadal ni Mike. At daan mat dayto iti prinsipyo. Ken amuna ti rumispeto. Iso nga inayat ko ni Mike. Ay, jagamukan ka, Cindy. Makamuka man laangan. Basta awak man kan ka, Alfredo. No apay mat ngamin at tumukno sa dilangit ti kuram ken ni Mike. Awan mat madingar aramitin na kan kajay tao. Maysa ka, Dolores. Sige, pag may maysa, anda nga gina. Ay, agpasugnod ka man lada ko san lakay. Ay na, bayam ka di ngaminan jay anak ta. Bakit ni Cindy? At daan iti husto atawan. Amunan tinasayaat kan saan. Saanan nga uping ti anak ta. Iso abay am kadin nga iso ti ang desisyon para iti magbagina. Ay, di lamasakbayan na ti pampanunutek. Kasanun tulangan ti agbalin na biag na ititin na tayo jay amay. No iso ti pakiasawahan na. Saan lang ang ruda na nakaadal? Awan pa'y trabaho na. Sana bali tadamot trabaho ti anak ta. Kan may sa, mabalin nan tumot at tumulong ka nagiti negosyo tayo. Diyaga mo kada kayo nga gina. Diyaga mo, no anya tinakita yung iti dayjay amay. Takas tao na iti panaggusto yung kuana. Surun kon. Alfredo, mapmapanan titawan.
Bumakbakat kan lumaklakaitan. Rumbang nalaang amaki asawa mutan ti kakaiso ng anak ta. Iti kasta, makita tapay dagiti agbalin nga apo ko ta. Oh, Heso nga awate mon ani Mike ti para iti anak ta. Iti kasta, makapagkalaysada mutan. Nakasagana ka din bakit? Itulod kan, sa akma pa ni Jital Talon. Saanan, Mike? Siya kung tagmaneho. Itikas na, di kan maladaw ang mapan ijay talon. Sapay nagpudot ti panawon ita. Angin bakit? Oh, atoy. Inayon mo iti igatang mo iti abono, kanda dumapay akasapulam ijay talon. Saanan bakit? Adamat kwartak. Iso ti igatang ko kadagiti masapol ay Jitalon. Mike, agasawatan. Noan yan ti kwarta matan. Iso nga awatan mo na itoy. Cindy. Paspasin siya ang pailaang kumanipapawan. Amok adumtang tumat lang ti panawan ang maawat na ka, kas manugang na. Agan anas ta pailaang lakay. Awan pare ko titi day tapaket. Naano sakmat? Banag apagyamyamanak unay kan ka, Mike. Kat sapay ko man, tadi ka mauma. Sapay ko mataag tali na ti kinaanos, kinasingpat kan kinagagat mong asawa. Wala, ikarik day tagan ka. Bakit? oh, nagswerte mo day ta lalaki. Day tala tumawdawat iti anak ko iti kwarta ti amo nangaramidan. Ay nanak mayat laki din atapisan. Apa yun, Alfredo? Ha? Mangmas-mas-mas kamat. Apay ka di. Asino ti kasunod mo? Sino humapay ngay? Tinalay nga manugang mo ah. Apay. Opay, di mo ita nakita iti salas. Di mawat manan iti kwarta ka ni Cindy day ta, Mike. Yapo ko, Mike. Surun ko iti day jaya, Mike. Ay na, saan adim mawat ni Mike? Talaga nga inted ti anak na day ti akwarta. Saan akayat nga awatan ni Mike ngam impilit ti anak mo? Ah, Husto ka din day tapan ng gurkuram kin ni Mike. Agasawadan kin ni Cindy. Manugang tan ni Mike. Iso nga awatem ka din ni Mike kas parte ti pamilya tayo. Ay na, pirmi apudot na ita. Ilat ko man pa dito yung dayon. Iridip ko bit. Sakto nga pa ni Jitalo ninton malmalam. Isa na bale, tanalpas kumatan na kiti marami di jay. ha! Nagana sa nabiyaga, Mike. Ne, da kayo magayam, papa. Husto na ita ngararamidem. Agililat ka lang dita, wun? Kahit nodan to pa ka sa pulam, dumawat kan tulatay ti anak ko. Ha? Kuha papa. Awan lang aron na nagadalam, awan pa'y trabaho. Ikalaysam ti anak ko, tapno ada pagbagasam, kasta? Ne, sana pud no dayta papa. Oho, pagkukwartan lang ti anak ko. Dayta ti pudno. Sana papa. At damat bukod ko akwarta. Amoy mo't nagtrap-trabaho kay Jetalon. Adumat dagiti mulak anatagan prutas. Amom nga minapaknang kami. Ano ti negosyo mi? Amom ati adal ti anak ko. Kaya na natalga na trabaho na. Kinagmaymay sa nga anak mi. Kaya iso ti agtawi iti amin. Karag iti mapanawan mi akinapaknang.
Iso ngay nalam tirik na tapno maipiro mo ti pagnamayam. Uray marigrigat ni Cindy. Isulat na ti babaya kaya't kung ikalay sa. Ngamin, isulang ti babaya nakariknak itipod nung ayat. Nga uray kasto ti kasasaad ko. Ket inayat nakmat itinapod no. Ket kasta akmat kan kwa na, papa. Oho! Adula amin. Nahalalay ka ngagrason. May iho. Mama, da kayo magayam. Juan. Malmal pas gaya mentar aramida makubo-kubo dito likod ti balay. Uwen, mama. Imbagla pagtamtambayan no kastingal daw. Ay hun mayat dito'y nangipwestuam. Nalamiis ti hangin na. Naparir no kasto'y ngal daw. Uwen, mama. Malahos to pa'y lang dayta iho. Umunag kanta mangan tayon. Nakaidasaran ni Loleng. Sige, mama. Umuna kayo namangan. Sana pa ngamin na mabisin. Nagmerienda ngamin itay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni Papayo. Kasjay at talaga ti ugali na. Saan ang mawawatan? Ang nasimpot na siya, iho. Basta saan mo apakpakitaan iti mani. Palawaam pa'y kuma ti panakaawat mo. Patya kadumtang tumatlang ti panawan ngagbalinto anasaya at kilangan-langan nyo. Uwan, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko. Nagpintas matan ti inaramid mo a kubo-kubo ijay likod lakay. Day jay. Basic lang da kita kanyak, bakit? Anya? Kat, kumusta kayo matan ni Papa? Kasi ti sigod. Awan pa'y nagbaliwan na. Kagura naklata ti amam. Talagan sa adinak kahat, apara iti prinsesa na. Bayam, kasaritak tumanin ni Papa. Saanan bakit? Amano ibagana pa'y ngagipulpulong at. Sa paisang kaibagana, ngayong kalay sa kakano, gapo tabak nang kayo. Kan gapo kano tada na talga na trabaho. Ba nag-asan man apod no, saan ka di? Uwan, mat. Amumot no kasano ti panagayat ko kan kasindi. Iso na lang. Tamakapikon mat no maminsan. Nang runan, ulit-ulitin na ti bagbagana. Iparupa na launa ti kinamarigrigat ko na ikamkamang. Siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo kadagita nga ibagbaga ti amak, Mike. Awan ti rumbang ay dawatam iti pasensya bakit? Maawatak ti amam. Di kagdanag. Ar-aramidak mat ti amin akabailak amang ipakita kan kuha na. Abidot dagiti atap na kanya. Papa, Apay, Cindy. mabalin kayo kadi ang kasarita. May papanitian niya. Tiga di asawa. Apay, nagipulong ka, ha? Papa, apay kadi akas taunay ti gurayo iti asawa. Apay aya akanayon anapudot ti ulo yu kankwana. Nakasingsingpot mat kada kayo Basta! Agura ka dagos ti darak no makitkitak ti asawam. Awan mat madingar aramidan ni Mike kada kayo, Papa. Oh, Iso lang arod aminan ti makakaamo dito'y balay. Ngam addamat lat na ibagayo kankwana. Husto kumamatan ti panang tagtagibasidyo iti asawa ko. ay, diya ka mo kan ka, Cindy. No nakadadong amin nga agar-arap kan ka, di. Puro dapay ti adal. Ngem, dayjay pa'y lamay ti kinayat mo. Awan lang karoon na nagadalan na. Awan pa'y trabaho na. Suron kon. Papa, saan nga adal ti pangibasaran iti panagasawa? Kan maysa, di mat uray da kayo. Kat saan anakaturpos iti kolehiyo. Ngam gapo iti panagsalukag yo. Rimang ay iti panagbiag yo. Aging gaan nakaipundar kayo iti negosyo. Kat napaadal da. Eh, sabali, Cindy.
Di nakman di kumpara kan ko anak. Agpada kayo lang, papa. Hmm. Isungarod ang nagustuak ni Mike. Gapo iti kinasingpat kan kinagagat na. Kat amok akas ta kayo matidi. Kwa. Jak kayat adum tengto ti gundang way. Ama punuan kat masungpatan da kayo. When no pumanaw dito'y balay. Di pumanaw. No kastaman bilang. Sumuro taktoken ko na, papa. Anya. Panawan na kami ni mamam. Gapulang iti dayja lalaki. Natural, papa. Asawak ni Mike. Aniya. Papa, umay kayong tamangan tayon. Awan ngamin ni mama ka ni manang luleng. Arimwarda, eso siya akong tinagluto. Umay kayon, taggidan tayo namangan. Umuna kalatan na mangan. Umay kayon, papa. Napudot pa iti sabaw. Naitasar kon. Tagulit ka niya. Ha? Mga anak tulad tayo dun kay kayat ko. Mangan ka siksika. Sige nga ron, papa. Ni matsindikan Mike ada iti terasa ti balay. Kasla napas na ti panagsarsarita da. Tinasayat, umasidagak. Iti kasta, manggagko ti pagsarsaritaan da. Ditoy akon, nalawag ang manggagko ditoy. Talagang sadi na kung maklong ti aman, Cindy. Ay, jakman amokin ni papa. Kanayon ko adamagan iti bagit. No apay nga taakas di titrato na kan ka. Araramidak mo namin nakabailag. Tatno maawat na, kas manugang na. Gumawan lata. Agan-ano sa bilang. Ay, amok adumtang tumatlang ti panawan. Amaawat na ka ni papa. Karon to nga tama pasamak dahi ta bakit? Duwatawan mo tanti na palabas. Hindi po nagkalaysata. Ngayon isunod lata ti trato na kanya. Maudin iti apan nakisalitag ka ni papa. No talaga asaan pa'y laang nga agbaliw. Nasaysaya at siguro no lumasin ka. Lumasin da ka no. Ayun na kahit. Kasanong da mamakan pa paano lumasin ta. Alangan nga ibati ta ida dito eh. Masaksak tanak ngamin no makikita tapos din trato ni papangan ka. Di ka madanagan. Okay ka lang bakit? Kabalak pa mo nga ituran ti trato na kanya. Kaasi da ngamin ka ni mama. Naibati ta ida dito'y balay. Lakay dan. Kan bakit dan? Sikat ti mga kapatay. Angam no dimon ka ba ilan? Ibagam lang kanya. Si sasagana ak asumurod kan ka lakay. Uray gayam kas jay ti trato ka ni Mike. Kit dapay lang concern na kanyak. Papa, baybay nyo daytan. Siya akong timang bagkat amang ipanin di kusina. Siya kun. Nadagsan day ka, papa. Bayan yun. Siya kunakman. Apay, anyat pagkungkunam kanyak. Jaka ba ilan talakaya kun? Analupuya kun? Anakapsuta? Kasta? Ken sikalang tinapiksa? Ken makabail? Papa. Di nakbibiyangan. Alah, pumanaw ka ti sang anak. Kabailak da ito kunakmat. Sige. Makamu kayo. No day tati kunay, papa. Panawan kayo, pay. Di nakmaala iti kinagin si singbat mo, Mike. Mapan kayo pay laeng. Agsubsubli akon. Kunamatla na sino asan to. Puwa! Pagkatagin din da ito, itepan ko ni Jekosina. Nasla ang kupit ti baro ko. Kanyak mag-ahaso. Ay na, imbaglaangan ta na itaray na kaadagos ni Mike dito Hospital Alfredo. Tanusan, amangan no lamlamayan da kaitan.
Agyaman ka gaputan na ilasap mo ti may kaduapan na kay stroke mo. Bakit? Bala, urno sa mo ti bagim. Agturungan da sindi kan Mike ditoy. Ma-discharge ka matlaang kanuita ko na ti doktor mo. Bakit? Agbaliw mat nga taitan ti tratom iti manukang mo. Nang rona kat iso tinangispal iti biyag mo. Inayadin niyo ti magna, Papa. Umay kayo, Papa. Sa labayan kayo. Sanan, Mike. Kabalak matimag na asisyak. Ay na Alfredo, itulok mo ka din asal labayan na ka ni Mike. Iti kasta, saan ka na marigatan? Nangato pa'y lang amin ti pride mo. Kalna ka dita, Dolores. Kabalak ko nakmat. Ala. Bayan nyo latan, Mama. Basta inayadin nyo lang ang timag na, Papa. Itikas na saan kayo amatumba. Ala, mutoy na kita awit siya, Mama. Cindy, yun una ako ni Jay, Papa. Purayan kayo ni Jay. Mapana ko ni ti parking lot, ha? Alfredo, husto pa'y lang data pa nagbasbasam iti dyaryo. O may kantamangan tayon. Nakaidasaran ni Loleng. Ni Mike, si Mangpet ka din. Saan pa'y? Amangan numadamdama pa'y dayjay. Umuna tayo na mangan. Saan? Urayin tayo ni Mike. Panagkunakit paawitin tayo, Jay. Nagigitan tayo na mangan. Ha? Ay na, nagtatakal gaya mga nagitimulam apagay, Barok. Uwan, Papa. Tatakal ka nagpipintas ti dawad. Sigurado amayat ti apit mo, no agtalin na tigas ta kinapintas da. Agingat maloom dagiti pagay, Barok. Uwan na, Papa. Sapay ko mga rod, tawan ti umay abagyo. Agingat maapit na gitoy. Itikas na, sana malugi. Wala, ay nagmayat dito yan. Makapapangan itirig na, tamayat ti puloy ti angin na. Presko. Uwan, Papa. Iso na lang medyo napudot mo no tumangan ti aldaw. Mike, Barok. Apay, Papa? Pakawan na kumaka nagiti saan na nasaya at ngay nararamid. Kanin sa usawang ko kan kay ti kalabas. Nagbali na ka na ulpit kan ka. Tilabagik ti pampanunutak. Kahit sapay lang kumata mapakawan na. Awan tinumbang nga pagdanagan nyo, Papa. Iti ka man. Jakpulos nagimulay ti sakit tinakam kada kayo. Ket, bagyaman ako unay. Tanaka-amiris kayong matlangan. Kamo dyanan na. Mawat dakmatlangan kas manugang nyo, Papa. Ay, katlaw na ya, Barok. Kaya ulit tagtag kita iti pambakawan, Dakhel abit do tinaramid ko, apananggurakan ka. Iti likudan, tinapintas ngayon pakpakitam kanyak. Amok nga ado ti masuron. Wenno manggura kanyak gapu iti kinaulpit ko akatugangan. Ngam awatak amin dagita a komentaryo. Ngamin amok adakkel ti nagbiddutak. Ita addan dua nga apo kumi manipod kada Cindy ken Mike. Adapay kit di agin magat ken sinming pet ti manugang ko. Kinapudno na nasingsinget kami paykit din nga agmanugang ngam iti mismo nga anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kumata nakaibati ak iti adal nang runa kadagiti padak adumdumngeg. Pasensya kalakuman dito'y nagulo a surat ko. Sapay kuma taanusam nga yornos iti kastaket na pinpintas ti pannakaidrama na. Kidawag ngailingad na kumalatan itinagan nga Estela. May saak met kadagiti ribo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube ket may sa ti channel mo kadagiti nagustuak. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin apadas ko.
Apatsyak apakaadawan iti adal, ken mangtadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Oy, ato yung ti kwartang utang, Miss Stella. 15,000 amin day ta, Pautangan ka. Iti kasta, mabayadam dagiti agsinnong bangir nga utang mo. Di kagdanag. Saan kamat asingirin adagos ka? Itid munto no adda nawadwad a kwartam. Ay na, agyaman ak una, Justin. You're always welcome, my friend. Ay na, imbaglangan ta na adda anak itigayam akasken ka, friend. Sana bale, itad kung tumatla adagos, inton adda kwarta. Promise. Awan panikot. Ang apay, awanan plano mamangurnos iti biyag mo, ha, Estela? Justin. Manipod nagsina kayo kan ni Romel. Binaybay amon ti bagim. 5 atawanan tinapalabas, girl. Amo? Kaslasaanan asika ti Estela asigod ngam amo. Kinapudno na. Manipod nagsina kami ka ni Romel. Kaslawan matan sir-serbi ti biyag ko. Kaslawanan ganas kong agbiag, bes. Ay, wrong! Sana gaputa nagsina kayo iti asawam ket agsardeng meten ti lubong mo. Justin. No tutuusan, girl. Rumbang nga gagat ka kiidi. Panunutem no kasano ka nga umasenso. Ipakita mi ti asawam, akaba alam ti agbiag nga uray pinanawan na ka. Di mo itulok ang madadal ti biyag mo. Gapo iti sakit tinakam amarikrik-nam ka ni Romel. Justin. Kaya't katulungan ang mga barwanan. Ngam siyempre, adalataken ka amang motivate iti bagim. Ay, malasak sana ki asawa, bakla. Ay na, girl. Talaga siguro nagbidot ka lang iti pinilim apakiasawaan. Talaga siguro, asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Iso nagbirok iti sabali, iti ingungutang nga asawam. Angam siyempre, saan lata nga excuse data tapno agrebelde ka? Amo? Saan matkat nga apektado ni Romel iti mapaspasamakan ka? Sikan tumit lang ti agbalit na nakakaasi iti kastangar aramidem. Iso ngagpanunot ka kuma na imbag. Ada tao. Ay, sino man nga tadaytan. Amangan no agsinger manan iti utang. Ay, kasano pa yung daytoy? Loktak man lang ang tiridaw. Naimbag nga oras yung ma'am. Ha? Sino ka? Da kayo ka din eh, Ma'am Estela Castillo. Uwan, sir. Anya ka di ti masapulyo. Siyak ni Atty. Roger Arellano. Ha? Ada kita dito eh. Para iti foreclose notice iti property yo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Ita ka din, sir? Ay, kasano nga, katawan pa'y mat nakita nga umakarak. Kan apay nga biglaan. Ma'am, inikanda kayo maten iti sumagmawa na bulan na palugit ti bangko. 3 mabayatan nyo, dagiti rumbang bayatan nyo. Pasensya kayo, ma'am, ha? Ngem, aging galangan dito iti kabalan ti bangko nga iti da palugit yo. Ay, kasano pa yan dahito eh. Pasensya kayo, ma'am. Ngem, masapul apanawan nyo ti balayo italawas. Sabay ko, ha? Pasumurot kayo iti linteg. Iti kasta, awan, tagbali na parikot. Sa dino ngayon ti pagnaadam ita. Ay, handay takat nga road friend. Diyak amo na niya ti aramidag. Awan mat iti dadakkel ko. Kan may sa, awan mat pulos na ibati dasan ikwa. Malaksit iti dayta. Agmay may sa akla nga anak. Iso nga, awan nga rod maasigak akabsat ko. Awan ayat kabagyam, amabalin mo nga asitgan, friend. Ay, awan mat close ko akabagyak, friend. Kan may sa, adayuda. Adada iti probinsya. Justin, ang mga numabalin at tulungan, nak. Ay, kaya't kaunay at tulungan, friend.
Kaya't kaapagyanan dito'y balay. Isu na laeng, tabasit lang mo to'y pagnanaadan mi. Kanagadu kami dito'y. Sakit na irana nga da dito'y ti dua kabsat ko. Kadwada ti inami. Kasta ka di, friend. One friend, pasensya kan Angam talaga di ka matulungan itagon daway. Ay, okay lang, friend. Mawatan ka matkit di. Sorry talaga friend Kasano nga taya? Anya nga tatirumbang nga ramidag. Ay, ustukan sa. Siguro, panawan matantap no mga barwana na. Nabaybay akon ngagpaiso ti bagik. Gapo iti panagsinami iti asawak. Ay, kasapula kon ti ag-move on. Nadabag ko tinapasamak iti sigod abalayo iti anak ko. Na-foreclose kaya man ti bangko. Ay, wan mama. Kat, sa dino nga iti pagnanaadam ita, nagabangak pailaang iti basita kwarto. Inusar ko tinabatbati nga ornong mi ni Romel iti bangko. Isu na laang ta na ibusan. Ay, pasensya kan iti anak ko, Estela. Tiyakmat nagayata, nakasjay ti inaramid na. Awanan kanyak day taabanag, mama. Ay, wan gayam. Imayak ta kayat ko tiagkid daw iti uray bastit laang atulong manipod kada kayo. Ibagam laang no anya day ta, Estela. Si sasagadak at tumulong kan ka. Mama, ang mga numabalindak kapautangan iti uray bastit laang agatad. Usarat ngagbirok iti trabaho. Awan mat ngaminan daduma amaasit kak, malaksid kada kayo. Ay, awan parikot iti dayta, Estela. Mano ayat ka sa pulam. Uray 10,000 ko, mama. Pasensya kayon. Narigatanak ngamin talaga. Manipod pinanawan nak ti anak yo. Mabidla nga. Adtoy. Awatem daytoy. 20,000 namin dayta. Ha? Nagadun daytoy, mama. Usaram dayta. Tapno makarugi ka manan. Agyaman ako unay, mama. Di kay madanagan. Bayadan kayo adagos apaman ang makabiro ka kiti trabaho. Makaamu ka no kaanom abayadan dayta. Tinapatag kanyak kat makita ka nga umasenso iti biyag. Oh, kumusta kan friend? Anya kay ti madamag? Kumusta ti panagbirok mo iti trabaho? Ay, daytoy friend. Kas iti sigod. Awan latat gasat. Nakamanukan iti inaplayan. Ada sa nga pulo? 7 laang friend. 7? Ngim saan ka anaawat? Uray may isa ka dagiti inaplayan? Sigun ka dagiti nagaplayak. Sa anak ka no qualified. Ngamin kurang ak iti experience. Adamat may saan ang awat kanyak. Isu na laang tadyak kayat. Ngamin nagbasit mat ti sweldo. Uray kas ano. Amok mat ati worth ko. Anya? Oh, anya nga iti planom ita? Dayta nga rod, Justin. Parikot ko na niya tirumbang nga ramidak. Sapay may ibusan ti kwartak. No jak pala makabirok iti trabaho. Ang mga numatayak iti bisin. Mabainak matan nga umutang iti katugangak. Apay nagnegosyo ka laangan. Iti kasta mapadakkel mo ti kwarta nga dakeng ka. Negosyo? Kunam, friend? Yes. Kasano ko maamakarugiak iti negosyo? Kat basit lang matagatad ti kwarta. Di mo ayaan mo nga adun ang negosyo ti imasinso kan di makkel. Nagrugi da lang iti basit apuunan. Kas kanyak. Kat no basit la agad ti nagpuunak. O, kitaan. Adan doa a branch ti salon ko. Sabali ka, friend. Sa anak matakasken ka swerte. Maday ta ka manen. Kanya nga'y kumatinagdumaan wano nagsabalyan ta. Parehas ta matatao. Parehas ta matamangmangan. Kan may saan adumtengken ka ti swerte no awan kumpiyansam iti bagim. O sige. Ibagaman nga rod kanyak. No anya ti mabalin ko arugyan a negosyo iti kastoy kabaslit agatan. Padasem ti aglako iti online. Kas pangrugyam ag online selling ka. Ilakom iti online dagiti produkto nga adda iti salon ko. Kas iti sabon,
Ken daddo maa beauty products, ganun. Imbag ano mabili dagita, friend? Katuan! Nagaluntupay dagiti online sellers ko. Dadakkel dikit kitaan da. Oh? Ken may sa depende dayta iti agilaklako. No nalaing ka nga ag-sell stock, ay sos, sigurado malaki ang kita mo. Sige. Panunutak pa yan na imbag, Justin. Ay, kasano da ito yan? Talagang awanin kwartak. Diya kun amo no sa dino ti pangalaki ti gastusek. Kasanuak pa itan. Ay, mabutengak mat amang ipadas iti bagbaga ni Justin nga online selling. Amaan kit di no malugiak. Imbag kumamat ano, ado pa'y ti kwartak, tauray malugi akit okay lang. Ay, hunay matanti kastoy panubo ka dimteng kanyak. Talagang sakit di ang mala sa kanayanak. Ay, sino pa'y nga itati asit gak, tapno pagdawatan iti tulong. Pasensya ka, no, nadisturbo ka, Romel. Awan nga minan ti daddo maamaasit gak, iso nga inturtur kun timay diti opisina. No kwarta ti ka sa pulang. Pasensya ka. Kumawan may tagkugan ka. Kasta ka dilatan, Romel. Amok, nadudag iti pari ko ta nagdalanam. Manipot ang sinata. Pasensya ka. No saan ka pulo sa natulungan. Uray amok, nagdalat ta obligasyon ko ken ka kasasawang. Romel. Awan ka din plano. Amang urnos iti biyag mo. Ha? Nadamag ko ngamin. Ano sa tinula ditan ti pagigyanam. Nabayag nga on trabaho. Nailumlum ka ni ti utang. Ay, jakman mo. Nayanakak sa amalas. San apod no ti malas. Amom ka di. No apay anawananak iti kanas ken ka. Ha? Kamin, awan kumpiyansa mi ti bagim. Puro ka negative. Anya? Panagkita mi ti biyak. Kat awanin nam nama. Saan ka maawat? Katakita trabaho ngay naplayam. Ngamin, sobra ti expectation mo. Ngam kurang kamat iti kumpiyansa. Saan mo kapailan nga ipakita no anya ti kapailam nga aramida. Di ka masaksakitan ha. Di ka akong ungad kanya. Ngam kanahin kalatan amang namnamay ti sabali. Awan pa'y pukod mo diskarte. So atinak mapabasol no apay a pinanawan ka. Namiris ko ngamin. Asana sikat ti palakan niya. Aramidik matyamin akabailak amang papigsa iti kumpiyansak. Kan amom at ano mabalbalin kat jak kayat timang namnama iti sabali. Stella, isasaga amang tulong kin ka. Ulagit ti agbalbaliw ka. You must show your eagerness to succeed. Ipakitam tirigget mo. Taplag paligi ka. Malaksit iti dayta. Asapol at tulungam mat ti bagim. Ngamin, para matlaang kin kadayta. Thank you so much mga suki. Kan kadagiti amin ang nagmain iti beauty products tayo. Urayon nyo lang ti personal message ko para kadagiti details ti payment kan delivers. Kadagiti mat kayat na pa iti sumambot nga order, saan kayon nga agdua-dua mga suki. Malaksid anala ka? Di kalidad pa dagiti produkto tayo. Di kay tupulos agbabawi. No nalaka presyo kan epektibo a produkto ti birbiro kanyo. Dito'y kan Stella's online shop. Gumatang kayon, mga suki! Wow! Agasam man! Umas-asenso ka na, friend! Ilibre na pa talaga dito nginginan a restaurant? Ah? Saan mat, friend? Sakto lang. Ken, kumusta ngagpay sa ti online selling mo, ah? Dakkel ka diti mapaspas trek mo, ah? Kasi ti Diyos, friend. Napintas mat ti taray ti online selling ko. At dadagiti aldaw nga wan unay gumatang. At damat dagiti aldaw nga adu ti agorder. Ganun? Ang okay lang. Tinapatag, saan akong a dependent. Gan nabayadak mat ti utang ko kan ka. Kastamat tan iti katugangak. Kan dagiti dadong mabayan na kautangak. Nasayat nga rin no kasta bes. Amom, maragsa ka na parakan ka. Amin dagito'y kat utang ko kan ka, best. Tiamok idi kat saanan ang guminawa ti biyag ko. Tiamok,
Awanan namnamang agsubli ti sigod aganay-gay ko. Ang husto kayo ka ni Romel, friend. No kayat ko ti umasenso, masapul nga agsalukag ha, tapno agbalege ak. Ay na, pud mo na umiday ta, friend. Aging gait ha, kasla sa anak pa ilang nga mamati. Ngam maragsa ka anak ipagsapalaran. Kabailak gayam, friend. Amok asaan nga agnanayon ti swerte. Ngam, si sasagana ak amang sarangat kadagiti panubok adumteng, kabayatan ti panagnegosyo. Kat ikarik nga aramidak daytoy abalige amang tungpal kadagiti arapaap ko. Kan makatulong man tani ti padak a tao. Gaputa amok nga iso ti pagayatan ti Diyos. Kat ulitak man ti agyaman kan ka, Justin. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, adu dagiti naamiris ko. Nariingak iti kinapudno nga awan ti daddu maanam na maek no saan laeng ati mismo abagik. Naamiris ko dagiti biddot ko nga iso ti makagapo no apay a pinanawan nak ti asawak ket insukat nak iti sabali a babae. Inaramid ko nga rod daytoy kas inspirasyon ket intultuloy ko ti nagnegosyo. Agtawenak itan iti 48. Agnanaed kami ita ditoy Italy kaduak ti pamilyak. Iti naminsan a panagbuyak iti YouTube, nakitak ti channel mo. Pinadas ko ti nagdengeg ket nagustuak. Manipud idi, ison ti dengdenggen mi nga agasawa ket napagnumwan mi met nga ibinglay ti nagbalin apadas mi nga ammo mi apakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti pada mi adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, Diyos ko, agmauyong kansan a talaga, Norman. Nagado a babae dita, di adal, baknang, awan sapit na. Ngam apay aday jay pay lang a single mom ti pinatulam. Mama, ay tak ni Jeng. Mabalin ka din nga respeto yung matikayat ko. Siyak ti masagnan. Riknak na ito'y. Iso ti ipitpitik ti pusok. Awan mat madingar aramidon jay tao kada kayo ah. Awan ti pakairanudam kadagita tao. Ibusen dalang ti kwartam. Kinayat na kalang dayjay a babay. Tapno addamang sustento iti anak na. Ha? Usarem man tautag mo si ka, Norman. Saan ka mabiyag iti ayat-ayat lang? Sana kasta ni Jeng, mama. Nasingpat, ken mapagtalkan na babae, ti ayatek. Ha? Kasano ko ba ti pannakamom? Alaman? Ikanak iti prueba asaan akasta ti panggap na. Panak nakam anasingpat kan mapagtalkan dayjay a babae. Huston, mama. Kanayon lata na dahi tati pagrekyaran ta. Kasano? Natangken mat nga mindulom. Nagado a babay dita. Ngam dayjay pailag mat a babay tinagustuam. Nagumuman ti sabali. Mama, pangasyo. Di mo kumamot din pagsawan iti kasta ni Jeng. Ay, awan mon. Anya ay ati impakpakan dayjay a babay kan ka. Takas taunay ti panangisakit mo kan kuana. Naimasmat ka dilang ti ice cream, Dave? Wan, uncle. Thank you, ah. Oops. Di mat kinunakan ka at adilatan tiyawag mo kanyak. Ay, wan, anya. Ay, sorry, uncle. Ay, dati gayam. Pilyo ka talaga, Dave ah. Mami, mabalin ka di mapanak agay ayam iti ayan ti swing. Sige anak, agam agan anak ka ah. Di ka unay agtartaray, Wan. Wan, mami. Aganat kayo. Kita ang pagpagnam, ah. Agyamanak, Norman. Itiyan niya. Agyamanak, iti panagayan. Kan panangaklon mo iti anak ko. Awanan niya man na, sweetheart. Amo mat, mapasano ti panagayat ko kan ka. Norman. Apay, naday baga?
Ibagam ano nyo dayta? Si sasagana kadungag. Uray di mo iba nga. Amok adinak kayat ti inam apanagan ka. May salang ti may bagak. Awan ti uray asino man na makalapwet iti panagayat ko kan ka. Uray niya pa iti mapaspasamak. Ilaban ko ti ayat ko kan ka. Dayta ko mati kanayon at andaanam, Jeng. Sa dinumanan tinagkapwam, Norman. Ne, alas 10 gaya man iti rabi. Angam nakaring kayo pa imat, mama. Di mo yaw awan ti saritaan. Sa dino tinagkapwam ko na. Dayta ka di man na nabanag ti pagsubangan tayo, mama. Talaga natangkan ti ulom. Di nakmatan ibang pangag. Ar-aramidang matlatan ti kay kayat mo. Nabanugak. Kaya't kung tagin na. Mapana ko niti silid ko, mama. Panawan kayong dito salas. Agsubli ka dito'y Norman. Kasarsarita ka pa'y lang. Di ka balin abastos. Norman! Baliwan tayo tulangan ti agsarita. Intun saanan na napulot ti ulo yung mama. Ha? Talagang awan sursuram. Agtugaw ka, sweetheart. Agyaman na, sweetheart. Dito'y kamat-abay ko, Dave. Oops. Thank you, Daddy. At iti mino. Ag-order ka, sweetheart. Anya ti kahit mo ka na Dave. Agpili ka. Ha? Konak tupay kat. Saan mo pa'y laang asininan day ta, babae? Mama, aging ka dito ay kat sursurutan na kami. Di mat imbagakan ka nga day wamon day ta, babae. Ngamin agdan anak na iti sapali a lalaki. Apay aya natangkan ti ulom. Mamin ano nga ibagakan ka. Asan mong anak day tang ubing. Tapno si kakit din ti mga yaywan. Guston, mama. Dengdenggan na kayo ti ubing. Pues, bayam ta denggan na. Denggan na, no kasano ti kinagarampingat ti nana. Agpay sumat, saan ka di? Anak mo iti kinabalasang day tangubing. Nasa pakaagim matal, iso anak-anak ka abalasang. Ha? Ita, kayat mo nga obligaan ti anak ko nga agbalin nga ama ti anak mo? Mama, mamin anok mat ngay bagakada kayo. Ay-ayatat ni Jeng. Awanan bibiyang ko. No saan asyak ti ama ti ubing. Ti importante. Agin innayat kami. Respetuin nyo kumamat ti desisyon ko, mama. Awatan nyo kumanti kinapod na. Saan? Diyak pulos awatan day ta babae. Sikamat a babae. Sardengamon ti anak ko. Aday wamon kat agbiro kay ti lalaki akapad padam. Di mo dadaulan ti biyak ti anak ko. Anya ti kayat mo. Kuwarta ka di. Ha? Oh, atoy! Kurang ka di pa'y dayta. Ha? Ibagam lang nukurang. Iti kasta, nayunak. Aday wam lang tiyanak ko, nawatam! Gusto, mama! Makapasakit kayo na yan. Makapainsulton tigas na ngararamidan nyo. Ha? Iti ka man. Tiyakon kayak amak kita pa iti panagro-pro pa day ta babae! Oh. Pasensya kan, Jeng. Sorry. Sorry talaga. Okay ka lang, Mami? Uwan mo lang. Okay lang ni Mami. Ala, umaikan. Agawitan. Jeng, sa di ti papanan nyo. Pangasim, agsarita ta kumapay. Unay mo tantikas, Jeng, ay naramid yung mama. Imbabay nyo una yan ni Jeng. Da kailangan rodan tinakabasol. Da kayo pa'y tataganas na amang tungpa. Awan ko matikas to'y amapaspasama no di naksuksukiran, Norman. Kwartalaan ti kayak dayjay ababaikan ka. Day takumah ti mulam iti panunot mo. Apay, mama. Awan ka din karbanganda nga ayatan manan iti may kadwa agundaway.
Kaano kay pa nagbalin a judgmental iti tao at diumat ama mo? Amay, dakas kadi amang bukal iti pamilya at dinadailan ti sabali. Adula amin dagita nga ibagbagam, Norman. Awanan bibiyang ko iti dayta. Basta saan nga iso ti babae aparakan ka. Bayam ngagtuok ngagmaymaysa gapo iti kinagatal na. Saan mo nga obligasyon ti mangbiyag kadakwada nga gina. Saysayangam laeng ti biyag mo gapo iti dayjay a babae. Mangmangag mo kadi dagita nga ibagbaga mama. Di mat sikati nang isuro kanyak, nukas ano ti rumespeto. Awan ti perpekto at tao mama. Amoy rita. Tamin tayo kitagbidot. May sakamat nga ina. Isoase ka kumatirumbang ang makaawat kang kuana. Norman, Sweetheart, I'm sorry. mapingada ka dito eh. Di man di na kaya tinam aparakan ka. Pangasim. Agsarita ta, ure pagdit lang. Agpalawagak. Sige, umunag ka. Norman, awanan ti rumbang nga i-explain mo. Di mismon nga inam tinagtaudan na. Addan na nako. Saan asikat ti ama ni Dave? Iso nga awan nga rod responsibilidad mo kada kani. Ay ayatan ka, Jeng. Amom dayta. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Kastama ti panangipatag ko kan ni Dave. Awan bibiyang ko noon yaman ti bagati tao kanyak. Tigayat ko lang. Ikanak iti gundaway. Tapno agpakaama ka ni Dave. Saan yan ang masama, Norman? Kinabaulak. Kat amok akabaulak timang padakal iti anak ko. Maurayag may sangat. Husto man ti kinunan ni mamam. Basol ko. No apay anaganakak ang balasang. Isong awan nga rod karbangam amangayat iti kas kanya. Sweetheart, saan na po na dayta? Isong rod nga dang dito ay. Ngamin, ayayatan ka. Sikat yamin ko. Sikat iragsak ko. Kaya't kung agbalin ka aparte ti biyag ko. Jakmat pakabasulan. Nuapay nga imbati da ka. Ngamin, nagayat ka lang, mat. Saan ka di? Norman. Isot imo pabasulan ti bagim. Anya kumanod tan anak mo. Saan mo taparikot? Wano lapad day ta kanyak. Tinapatag. Agin inayat na. Karbangan ni Dave ti makarik na iti pamatag ti may sangama. Katsak ti mangipay ti dayta. Panagnagak ti panangipatag ko kada kayo adwa. Iso pangasim. Ikan na kumay di gundaway. Mama. Anya ter arabiden dayta babae dito balay. Please, mama. Uray ta lang. Denggan na ko, ma. Inyawit ko nita dito'y balay. Tapno pa nagnagakada kayo. Asan data ka sa tatao. Ay ayatak ni Jing. Kasta mo tanti anak na. Agraman mo tan pamilya na. Isu mo ti pinaka-importante. Saan ka di, mama? May sakamat nga ina. Di mo kaya't nga dadaka sa mapasama kanyak. Ngamin, anak-nak. Kastamat ni Jeng. Di na kaya't nga dadaka sa mapasama ka ni Dave. Kansan na abasol nga imbati ti amana. Kan may sa, napalabas ang dayjay. Adak ita dito ay, tapno tumakter kas ama ni Dave, ken asawa ni Jeng. Si sasaganak ang mangipatagkadakwada.
Aging gatong palbiyag ko. Norman. Pasensyahan, mama. Ngano di mo kabalan nga awatan dagiti aginak. Lipatan nyo langan nga anak dak. Onya. Umaykan, Dave, iho. Jeng, sweetheart, mabantayon. Norman! Agsubli ka! Norman! Oy, Norman. Itaypay nga dayo di nakaiturungan ti imatang mo ah. Apay, agan ano ka, insan? Kuensan, awan. Sikaman, tilaman man law mo. Ala, agtrabaho takitin. Ano pa'y tinaskan nga ilepas ta papeles. Ay sus, at ka di parikot, insan? Kwa, awan, insan. Di na ka di pa kadanagan. Okay, aklang. Os, sigurado ka? Amok ti sitwasyon ang pagdaldalanan nyo ka ni Auntie Minda ita, insan. Insan, Ay na, di mo ka di unay panunutan day ta, insan. Amok kan mamati ak, adumtang tumot lang ti panawan ang maawatan na ka. Kat maminpinsan tumot laang nga awatan na ni Jeng para ken ka. Kan kas manugang na. ay, sapay ko mga rot takas ta, insan. Wan, insan, mamati ak, mapasamak to day ta. Tirumbang aramidam ita, kat panaknakam. Asaan akas iti panpanunutan na ti ugali ni Jeng. No siyak ti si kainsan, ikalay sakon ni Jeng. Iti kasta awanan maaramidan pa ni Auntie Minda. Apay kasta tilang ang anagawid, Norman. Adda ka di parikot. Naikatak iti trabaho, Jeng. Anya, angam apa? Tsaka mo, sigun iti branch manager. Maluglugi ka no ti kumpanya. Iso ka sa pulang nga agbawas da iti empleyado. Angam permanente kan iti day di ang kumpanya. Nabayag kan ijay. Kan di mat kinunam aninong mo ti akin kukwa iti day di ang kumpanya. Wan, Norman, panagkunam, awan nga tanti pakainaigan ni mamam iti dayto anak pasama. tsak kaya ta panunutan nga iso ti aking gapuanan ti panakaikat ko iti kumpanya. Ngam, kasta talaga ti suspetsak. Norman, Sana bali. Patsa ka makabiro kag madladagos iti mabalin ko pagtrabahuan. Di kagda ng sweetheart. Adamat kiti urnong ko. Isupay lati aramatan tayo. ala, husto daytan apan na kay stress mo. Apay ti ko nam, si kalaang ti adda urnong na. At damat urnong ko ha. Una, ngam kababayin mat kan ka. Siyak ti lalaki. Iso arumbang lang nga siyak ti mangbiag kada kayo iti anak ta. Jeng, anya nga tanong kalay satan. Iti kasta, agbalin matan aligal ti panagdan nata. Karonahan ti amin, may kaniti bindisyon ti relasyon ta kasagasawa. Kaya't ko na unay ngam kasanon ni mamam. Maudin tayo ito panakisarita ka ni mama. No talaga di na kay pala maawat. Awanan ti maramidak. Norman, Saksiyak itirigat kan sakripisyo ni mama. Manipod pimusay day di papa. Agmamay sanang isakad iti panagbiag mi. Isotsak man mo. No apay adi na maawatan ti sitwasyon tayo ta. di ka agdanang Norman. Amok kan mamatya. Adum tanto ti gundaway ang maawatan na matlaan ti amin. Saan man ngeta, ngampatyak adum tanto day ta kanito. Agyaman nakitipan nakaawat nga ipapaay mo ka ni mama, sweetheart. Awan anyaman na, sweetheart. Syakit ti atirumbang agyaman kan ka. Gapo itinalaos a panangipatag, panagayat, panangaywan, ken pan nakaawat nga ipapaay mo kada kami nga agina. Ket kanayon ti panangikarkararag ko. Asapay kumata maawat na kami matan ni mamam. Iti kasta, naragragsak manan ti panagdeden na tayo. Kasama ti ka na nga karkararag ko, sweetheart.
Siya kung ti kararagsakan at tao dito'y lubong. Numapasamak na ita. Sweetheart, amangan numaladawak nga gawid. Dumagasak pa ngamin ijibalay. Kasaritak ni mama, maipapaniti pa nagkalay sa ta. Okay, sweetheart. Agan-anad ka, ah. Ag-text ka, wan. Amangan no deliver iti danom daytan. Ay, mabit lang Siya kung ti manghilukat. Norman, iho. Mama, Siyak nga ron. anya ti raramidan nyo dito'y. Husto ka na. Saan arumbang adiktarak ti pusom nga agayat kinitin. Pasensya kan kadagiti nagmamadingin sa usawang ko. Sorry kadagiti agkakadakas ngem magbagak may papan kinitin. Mama, Kas may sa nga ina. Nabigla aklang siguro kadagiti nagbalin a desisyon mo. Agam inam amiris ko dagiti imbakbakam. Kat husto ka. Kat kas ina. At tuyak as ipapakumbaba nga umay dumawat iti pamakawan kadagiti nagbidutak. Sapay kumata mapakawan dak, iho. Mama, sweetheart. Pakawanan nak, iha. Sorry kadagiti insawsawang ko kada kayo kinitiv. awan kanya kung dagijay, mama. Hindi kay madanagan. Kasaanak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Nabayag kayon anapakawan, mama. Ket agyaman ak unay iti panangaklon yun kada kami. Mami, Daddy. Ay na, Deva po. Ah, Sorry, Wan. Ngamin, nagbalin a monster ni Lola kadagiti napalpalapas nga daw. awan kanya kunday jay Lola. Kuna ni Mami abasol na kano, no apay nagbalin kayo a monster. Ngem nagsorry matan ni Mami. Nagsorry kay matan. Iso nga ita, okay kayon. Saan ka di Mami? Wala na. Agyaman ako na mama. Kamaudyanan na. Naurnos matlangan ti amin. Thank you, Lord. Thank you, ta sinong bata madagos na giti karkararag ko. Kat kasano, agawid tayon ijay palay. Ijay kayon nga agnaed. Agdeden na tayon kas may sa pamilya. Ang masapol nga kalay sa kayon. Kat di kayagdanag, tasya kon ti makaamo iti gastusan nyo nga kalay sa. Nagkalaysa kami nga rod ni Jeng kat ni mama amin tinaggastos. Ing grande tinagbalin akalay sami. Makatawan kalpasan ti kasarmi ni Jeng nagpa-Italy ni mama. Kalpasan ti talo atawan inalanakmet tapno agtrabaho ditoy Italy. Agingga nga inalakmetten ti pamilyak isu nga adda kami ita ditoy Italy. Daksanggasat nga minsan kami metten anaaddaan iti anak ni Jeng. Nilangan Dave di agmaymaysa nga anak mi. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Norman. Ken ka pagayam, Norman. Nagpintas ken nagragsak ti agbyag no awan gura wenno sakit tinakam amarikrik na. Ditay ko maagbalin a judgmental gapulaang itinapalabas ti maysa a tao. Ngamin, amin tayo kat adama ko na apagbidutan tayo. Ngamkit di, dayta abidot ti agbalin nga adal, ken inspirasyon tayo tapno mga marwanan, kat makarugi tayo para itinapinpintas pay amasakbayan. Alakastan pagayam Norman, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo.